Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр радиоитлекенӗмӗрсем Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫак самантра тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм пырать. Эппин, эпир хамӑрӑн тӑван халӑхӑн историйӗпе, культурипе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Паянхи кӑларӑм питӗ хӑйне евӗрлӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир сирӗнпе Тӑван ӑс-хакӑлпа еткер кӑларӑмсен пӗрлешӗвне куратпӑр тесе каламалла пулӗ, мӗншӗн тесен паян эпир чӑвашсен историне хамӑр халӑхӑн фольклорӗ урлӑ уҫӑмлатма тӑрӑшӑпӑр. Ҫак тапхӑр ҫак тупрара еплерех сийсем пуррине тата вӗсем пирӗн несӗлсемпе мӗнлерех ҫыхӑнса тӑнисене курма тӑрӑшӑпӑр. Хӑнара вара паян пирӗн филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, доцент, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ Галина Геннадьевна Ильина. Паян ӗнтӗ эпир шӑпах та тӗрлӗ-тӗрлӗ сийлӗ халапсене, халӑх ӑс-хакӑлӗнче упранакан мифсене тӗпчесе чӑвашсем мӗнле халӑхран пулса кайнине, ӗлӗк мӗнле ятсемпе ҫӳренине пӗлме тӑрӑшӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр, Галина Геннадьевна. Кунӗ пурин те ырӑ пултӑр, ывӑнмасӑр ӗҫлемелле пултӑр ӗҫлекенсен, ыттисен пирӗнпе пӗрле канса калаҫма, хутшӑнма кӑмӑл пултӑр. Галина Геннадьевна, чӑваш историйӗ пирки калаҫнӑ чухне ӗнтӗ пирӗн яланах пӑлхар халӑхӗ ҫиеле тухать ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ, Хусан ханлӑхӗ, Ылтӑн Урта патшалӑхӗсем пирӗн тӑван ҫӗршыв пекех палӑраҫҫӗ. Халӑх сӑмахлӑхӗнче еплерех пулса пырать ҫак патшалӑхсем пирки асӑнни пур-и, ҫак халӑхсем пирки калани пур-и е вӑл палӑрмасть пирӗн? Малтан ҫак япалана та каласа ӑнлантармалла пулӗ итлекенсене те, хамӑра та вот наукӑра калӑпӑр. Паллах, хамӑр еткерлӗхе тӗпченӗ чухне кашни тапхӑрти халап-юмаха эпир пӑхма тӑрӑшатпӑр. Кашни япалана илме тӑрӑшатпӑр. Анчах та тепӗр енӗ те пур. Халӑхран ҫырса илнӗ, халӑхран пуҫтарнӑ текстсем вӗсем ҫапах та е фольклор материалӗ вӑл ҫапах та историллӗ чӑнлӑхлӑ япала тесе йышӑнма ҫук. Анчах та ӑҫта калӑпӑр пирӗн ҫыруллӑ документсем ҫук, фольклор материалӗ шӑпах ӑна истори халӑх историне уҫса пама пулӑшакан хатӗр пек те пӑхнӑ. Кӑна пирӗн тӗпчевҫӗсем Василий Дмитриевич Дмитриев та ҫапла тунӑ, Иван Ильич Адюков та. Вот вӗсем исторические предания Адюков авалхи тата Атӑлҫи пӑлхарсем ҫинчен калакан текстсене хӑй вӑхӑтӗнче тишкернӗ, хак панӑ тата ытти те. 870 ҫулта Шпилевский Хусан университетӗн профессорӗ вӑл каланӑ ҫав халапсенче, ҫак тапхӑрра ҫутатса паракан халапсенче питӗ нумай историлле анахронизмсем тесе каланӑ, питӗ нумай грубых ошибок тесе каланӑ. Ҫавӑнпа халӑх историпе интересленекенсене те чӗнсе калатӑп, историксен ӗҫӗсене, истори науки паян ҫак япаласем ҫине мӗнле пӑхнине, паллах, пусӑм тумалла, вӗсем никӗсре пулмалла ҫак текстсене пӑхса тухнӑ чухне. Тата тепӗр япала ламран лама куҫса пынӑҫемӗн ҫак текстсенче историлле чӑнлӑх вӑл, паллах, выляма пуҫлать. Кам калӑпӑр ку историллӗ халапсемпе пачах паллашман, вӗсемшӗн вӑл тӗлӗнтермӗш япала пек те пулма пултарӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта юмахлатса каланӑ вырӑнсем те, геройсем вӗҫсе ҫӳрени те, пӗр-пӗр вӗҫен кайӑка таврӑнни те, пӗр-пӗр чӗрчун хыҫҫӑн ҫӳрени, ҫӗр айне чавса хунӑ мулсем, вӗсем мула сыхлакан салтакӗсем ҫӳрени тата ытти те ҫак пӗр пӗтӗмле текст пулса тӑрать. Вот ҫакӑнтан уйӑрса илмелле ӗнтӗ хӑш-пӗр паллӑсем тӑрӑх пирӗн хамӑрӑн историллӗ кун-ҫул кунта ҫапах та палӑрни ҫинчен. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ҫине эпир питӗ шанса пӑхатпӑр темле. Пирӗн халӑхшӑн вӑл ҫапах та ман шутпа ылтӑн ӗмӗр пулнӑ. Вӑл вӗсенчен пӗри. Вӗсенчен пӗри тесе палӑртмалла. Ҫавӑнпа ҫак тапхӑра Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне уҫса паракан япаласем хушшинче чи малтан ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗччен вот ҫак Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркеленни, унтан Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ хӑй, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ арканни ҫинчен калаканни, вот монгол тутарсемпе ҫапӑҫни, вӑл пысӑк ушкӑнлӑ текстсем тесе палӑртӑпӑр вӗсене. Унтан шӑпах эс калакан Ылтӑн Орда тата Хусан ханлӑх тапхӑрӗ мӗншӗн тесессӗн вот ҫак текстсенчи сюжетсене пӑхсассӑн Хусан ханлӑхӗ таранах акӑш пулса вӗҫсе каякан сюжет выляса тӑрать. Анчах та ӑна шӑп Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑх тексчӗсенче вӑл палӑрать-ҫке-ха пирӗн чи малтан. Вӗсем ҫав бродячий сюжет тенӗ пек пӑтратса таҫта ҫӳреҫҫӗ. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн территорине ҫак ӗнтӗ Атӑлпа Чулман кама? Чулман ҫав хутлӑха килсе тухнӑ пирӗн несӗлсем саккӑрмӗш ӗмӗртен кунталла черетлесе килетпӗр. Вӑл малтан ӗнтӗ йӑх тытӑмлӑ, кайран ҫакӑнта чӑмӑртанса чӑваш халӑхӗ пулса кайнӑ тесе калать. Вот тӑван ҫӗршыв, пӗр чӗлхеллӗ халӑх, пӗр культурӑллӑ халӑх, йӑла-йӗркеллӗ тата ытти хӑйсене хӑйсем халӑх пек ӑнланса илни, паллах, ҫав текстсенче темле патриотизм туйӑмне палӑртакан япаласем ку текстсенче питӗ нумай. Вот турхансем ҫинчен калакан текстсене пӑхӑпӑр та мӗнле ҫапӑҫаҫҫӗ тата турхансем ҫинчен калакан текстсенче темле халӑха сыхласа, йӗрлесе унта мӑшӑрлану системине те пӑхать вӑл, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлемеллине те пӑхать тата питӗ нумай функциллӗ ҫак турхансем. Ҫав турхансем пӗтни ҫинчен калакан сюжетсенче вара унта каллех ҫапӑҫура вилеҫҫӗ. Халӑхшӑн ҫапӑҫура вилеҫҫӗ. Юлашки турхан текен текстсем, вӑл икӗ текст географипе вӗсем тӗрлӗ тӑрӑхра ҫырса илнӗ. Шӑпах вӗсем ҫав ҫапӑҫура халӑхшӑн пуҫне хунӑскерсем. Вот Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн малтанхи тапхӑрӗ ҫинчен калакан халапӗсенче, да, 1236 ҫулччен калакан текстсенче ҫапах та мирлӗ пурнӑҫпа халӑх пурӑнать, унта тӗрлӗ патшалӑхсемпе суту-илӳ тӑвать, ӗҫ-хӗл туни, Пӑлхар патшалӑхӗн хулисене туни ҫинчен калакан текстсем ҫук. Вӗсем йышлӑ та мар вӑл халапсем. Чи йышлӑ халапӗсем шӑпах 1936 ҫултан пуҫланаҫҫӗ вӗсем. Шӑпах синкерлӗ хатарлӑ тапхӑр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑх хӗшӗн ку тапхӑрта шӑпах тутар-монголсемпе ҫапӑҫни ӗнтӗ ҫиеле тухать. Эпӗ хамӑн ҫак асра юлнипе те Супетейпа ҫапӑҫнисене астӑватӑп, унта Пӳлершӗн ҫапӑҫни пирки калакан текстсем пур пек астӑватӑп. Теприн илес пулсассӑн пирӗн ҫак 1236 ҫул хыҫҫӑнхи тапхӑрпа ҫыхӑннӑ текстсем вӗсем мӗн пирки каласа кӑтартаҫҫӗ тата мӗнлерех халӑхсем унта мала тухаҫҫӗ вӗсем пирки каласа пама пултаратӑр-и? Вот ку тапхӑр пирки ӗнтӗ мӗншӗн чи малтан ман калас килет, мӗншӗн ку тапхӑрти халапсем пирӗн ытларах тата вот ӑна Иван Ильич тӗрӗсех мӗн тунӑ пулмалла, сӑлтавланӑ пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн ку ӗмӗрсем пирӗн пата ҫывӑхрах пӗрремӗшӗнчен. Тата халӑх пулса ҫитнӗ пулсассӑн ӗнтӗ уйрӑм йӑхӑн историйӗнче вӑл урӑхла пулнӑ пулӗччӗ. Кашни япалана ҫырасси тата ытти те кунта вот пӗтӗм халӑх пӗлекен япаласем ҫиеле тухаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Ҫавна пула та пуль ӗнтӗ вӗсем пирӗн нумай сыхланса юлнӑ. Тутар тесе кӑна палӑртать монголисем пирки каламасть. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ вырӑссемпе те Киев мӗнӗпе те ҫапӑҫнӑ-ҫке-ха. Вӗсем ҫинчен калакан фактсем пур, анчах та халапсенче вӗсене уҫӑмлатман. А вот чи пысӑк йывӑрӑш ӗнтӗ шӑпах ҫак эпир калакан тутарсемпе ҫапӑҫнӑ ҫинчен калакан текстсенче чи малтанах ӗнтӗ эпир Пӑлхар ҫӗршывӗн тӗп хулисене илни ҫинчен калакан текстсене вӗсенчен уйӑрса кӑларатпӑр. Пӑлхар хулине илни, Пӳлер хулине илни вӗсем Ашмарин словарӗнче палӑртнӑччӗ пулмалла. Вӗсем вӗт-ха пирӗн патшалӑх пулнӑ. Тахҫан Пӳлер тӑрӑхӗнче пурӑннӑ ҫынсем каланӑ пулин те ҫав тет Пӳлер хули ҫинчен каласассӑн тет атте Пӳлер хули ҫинчен каласассӑн пирӗн аккасем тет йӗрсе яратчӗҫ тет. Тата ытти те апла пулсассӑн вӑл ку пулӑм шӑпах эпир чӑннипех те ҫавӑнта пулни ку пирӗн тӑван ҫӗршыв пулнине пӗлтерекен паллӑсенчен пӗри. Ну, сюжечӗсем те кунта фольклорла паллах. Паллах, вӗсем фольклорла каласа кӑтартать текст. Вара мӗнпе сӑлтавлать халӑх Пӑлхар патшалӑхӗ пӗтни ҫинчен калакан сюжетсене сӑлтавӗсенчен пӗр-иккӗн Турӑ ҫилленнипе ҫыхӑнтарнӑ ҫак Пӑлхар патшалӑхӗн пӗтнин сӑлтавлать. Турӑпа ҫыхӑннӑ Турӑ пӗтерес тенӗ. Турӑ ҫыннине ҫак территоринче вӗлернӗ пулать те, вара ҫавӑншӑн Турӑ тавӑрма шутланӑ. Ну, кунта кайран ҫав ҫапӑҫу ӳкерчӗкӗсене кӑтартнӑ ҫав тери хӳтӗлевҫӗсем паттӑр пулни, вӗсем ӗнтӗ ҫав тери хӑйсен тӑван ҫӗршывне. Вӑйлӑ хӳтӗлени Турӑ ҫӳлтен пӑхса тӑрать те вара тет тутарӗсем тет. Ҫак паттӑр ҫынсен арӑмӗсене хӑйсем валли илсе кайса ӗнтӗ ача тутарса ҫакӑн пекех йӑхне вӑйлатас теҫҫӗ. Йӑхне вӑйлатас теҫҫӗ, ҫакӑн пек паттӑр ачасем ҫуратса парӗҫ теҫҫӗ. Ҫакна Турӑ каллех ҫӳлтен асӑрхать те тутарсене ҫак ӗҫе тума памасть ҫапах та тет, мӗншӗн тесессӗн тутарсем вӑйланса кайӗҫ те хама та инкек кӳрӗҫ текен япала ӗнтӗ вӑл. Вот халап вӑл. Вот вара ҫак асаплӑ синкерлӗ вӑхӑтра пурӗ те пӗр ача тӑрса юлать тет. Вот шӑпах вӑл кӑкӑр ачи амӑш ҫаннинче ӑна чиксе илсе каять. Пӗр текстра ҫак пулӑмпа текст вӗҫленет, тепӗр текстра унта чӑвашсем кӑкӑр сӗчӗн вӑйӗ ҫинчен те шухӑшласа калаҫҫӗ. Кӑкӑр сӗчӗ вӑл чӑвашсене хӳтӗлесе хӑварнӑ ҫав теприн сюжечӗ анлӑрах унта вӑл ачине ҫав тӑшмансем хӑваласа пыраҫҫӗ-ҫке-ха тытас тесе ӑна ачине ӗнтӗ малалла хунама памалла мар ҫак йӑха. Вот вара вӑл ӑна айккине пӑрахса хӑварать те кашкӑр килсе кашкӑр ӳстерсе каллех вот тотемла хамӑр чӗрчун патне килсе тухать халап. Ой, мӗнле кӑсӑклӑ. Эппин, Кавказран Атӑла килнӗ чухне те пирӗн кашкӑр ҫиеле тухатчӗ. Кунта кайран Пӑлхар патшалӑхӗ аркансан та кашкӑрах Вот Ҫурҫӗр Кавказран килнӗ чухне истори халапӗсенче унта кашкӑр ҫиеле тухать, а улӑп халапӗсенче унта кӗтӳ кӗтсе ҫак вырӑна килсе тухнине анчах калать. Икӗ леш те вӑл халӑхӑн историллӗ кун-ҫулне кӑтартать-ха. Тӗрлӗрен ӑнлантарнӑ паллах. Ку япаласене вот ҫак кӑкӑр сӗчӗ вӑл вӑйлӑ япала тесе ҫакӑн пек кайран мӗн чул юмахра ҫав амӑшӗн кӑкӑр сӗчӗпе юсман юрса унта кӑкӑр сӗчӗ вӑйӗпе ачапа амӑш хушшинче ҫыхӑну пулать тата ытти те. Юнашар тӑнӑ пек пӗр-пӗрне итлеҫҫӗ. Ага, юмахсенче те палӑрать Вот юмахсене кӗрсе каять вӑл ҫак япала кайран. Вот ҫакӑн пек сюжет пур. Унтан ӗнтӗ Супетей ҫинчен асӑнтӑн-ха эсӗ, вӑл та ҫав монгол тутарсен ҫар пуҫӗ Супетей Пӑлхар хулисене аркатни тата ытти те. Ман тепӗр япала ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Вот тӑван ҫӗршыва, тӑван кӗтесе хӳтӗлекенсен сӑнарӗсене халӑх питӗ хитре ӳкернӗ. Тӗлӗнсе пӑхса лартӑм. Вот халь вӑрҫӑ тухрӗ пулсассӑн, паллах, вӑл ҫак ҫӗршыври пӗтӗм ҫыннӑн инкекӗ. Ҫавӑнпа халапсенче кунта ачасем мӗн тунӑ? Ачасем иккен пушӑ вӗҫне чул ҫыхнӑ, ҫав чулпа пенӗ. Тӑшман ҫине вӗсем те ҫак хӑйӗн хӳтӗлев ӗҫне анлӑ хутшӑннӑ тесе каламалла. Хӗрарӑмӗсем вот ухӑ кантрисем ҫунса тухаҫҫӗ унта, вут ҫунать йӗри-тавра, ишеҫҫӗ, аркатаҫҫӗ, ҫулӑм ҫунать. Хӗрарӑмсем иккен хӑйсен ҫивӗчӗсене касса параҫҫӗ ҫав ухӑ кантрисене ҫӗнӗрен туса ӑсталама тата ытти те. Ҫавӑнпа ку текстсенче вот ҫав тискер вӑрҫӑн ӳкерчӗкӗсене тискеррӗн халӑх ӳкерме пултарнӑ. Чӑннипех те ниҫтан уҫӑмлӑх ҫуккӑ. Хӗрӗсене тыткӑна илсе каяҫҫӗ, чуралӑха илсе каяҫҫӗ. Сасӑ тӑрать, темле сасӑ тӑрать тесе ӳкернӗ. Паттӑрӑн ҫапӑҫаҫҫӗ пирӗн каччисем. Ҫав вӑхӑтрах ҫак тапхӑрта вот сутӑнчӑк сӑнарӗсене те кӗртсе ярать фольклора. Вот халӑх ун пекки те пулнӑ 41 паттӑр текстра унта сутӑнчӑка пула калӑпӑр илеҫҫӗ, тӑшмансем ҫӗнтереҫҫӗ. Вот тепӗр ун пек сӑнарлӑ текст вӑл пирӗн Уксах Тимӗр Пӳлере илни ҫинчен калакан текст. Вот каллех ҫар вӑрттӑнлӑхӗ, ҫар ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗ пуль ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Нумай хулана ҫак меслетпе илнине пӗлетпӗр эпир. Вӗҫен кайӑксене тытаҫҫӗ те, ури ҫумне кӳкӗрт ҫыхаҫҫӗ те, вут чӗртсе ярса вара вӗҫен кайӑк вӗт-ха вӑл хӑйӗн йӑвине таврӑнать. Йӑвине таврӑнса вот вут хыпса илет йӗри-тавра. Пирӗн ҫӗршывӑн хулисем ҫунма пуҫлаҫҫӗ. Ҫапла майпа Пӳлер хулине илни. Кунта та Пӳлер хулине илес тесессӗн юмахри сюжет каллех кӗрсе ларнӑ. Ӑс ыйтма каймалла. Пӳлер хулине унсӑрӑн илейместӗн. Вот ҫак фактсем, пӗчӗк фактсем, вӗсем мӗне пӗлтереҫҫӗ? Ҫапах та ку патшалӑх хӑйне евӗрлӗ тытӑмлӑ, хӑйне евӗрлӗ ҫар вӑрттӑнлӑхӗпе те уйрӑлса тӑнӑ пулмалла. Вот калӑпӑр, Уксах Тимӗр вара ӑсӑтма кайса вот юмӑҫ карчӑкӗ ӑна ҫакӑн пек чи малтанах мӗнпе тӗлӗнтерет Уксах Тимӗр пырса кӗрсессӗн леш пӑтӑ ҫисе ларать-ҫке-ха. Чӑвашӑн йӑлипе килнӗ ҫынна сӗтел хушшине лартмалла. Вот леш тӳрех пӑттине куҫӗнчен чавса ҫиме пуҫлать. Эсӗ Уксах Тимӗр мар тет, Уксах Тимӗр ҫапла тет. Пӑтта куҫӗнчен чавса ҫиет тет. Тӳрех вӑл хӑй ҫав. специализацире маҫтӑр пулнине кӑтартрӗ ҫапла-и? Уна вӑл ӗмӗрте те курман ҫак ҫынна, анчах та вот пӗлет, ун информаци пур пуҫӗнче, палласа илчӗ ӑна вӑл. Вот вара кайран чӑннипех те ҫак хулана мӗнле илмеллин вӑрттӑнлӑхне вӑл, паллах, вӗрентрӗ. Субете ҫинчен калаканнисем ытларах пирӗн вӗсем юрӑра сыхланса юлнӑ паллах. Вутлӑ тӑвӑл пек килчӗ Субете ӑна Валимахун ҫырса илнӗ ҫав тӑрӑхри ҫынсенченех. Апла пулсассӑн ку та ҫак пӑлхар, чаплӑ пӑлхар хулине ҫакӑн пек хаяррӑн пырса килнин те ҫилпе танлаштарни хӑех вӑл кӑтартуллӑ. Питӗ кӑтартуллӑ ӳкерчӗк пулса тӑрать ӗнтӗ. Вот ҫапла майпа вӑл халӑхне акӑш кӳллине пытарать тет, унта ҫапать, хуҫать, вӗлерет, хӗрсене хӑрхӑма хӑваласа каять тата ытти те. Вот ҫакӑн пек ӳкерчӗклӗ, хӑрушӑ ӳкерчӗклӗ, ҫав синкерлӗ ӳкерчӗклӗ текстсем пулса тӑраҫҫӗ кусем. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, пирӗн ҫак Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗ, Ылтӑн Урта тапхӑрӗ, каран тата Хусан хунлӑхӗн тапхӑрӗ вӗсем пӗтӗмӗше палӑраҫҫӗ историллӗ халапсемсӗр пуҫне тата пирӗн эпослӑ мифологинче. Ҫапла ведь-ха Улӑп халапӗсенче Улӑп питӗ вӑйлӑ халапӗсенче те палӑраҫҫӗ. пур ҫапла. Улӑп халапӗ хӑй те вӑл халӑх историне аплай-каплай кӑтартать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн унта халӑх кун-ҫулӗн пур тапхӑрӗ те пур. Сунар тапхӑрӗ те пур, кӗтӳ тапхӑрӗ те пур. Вот Атӑл ҫине килсессӗн кунта вот ҫӗрӗҫ тума пуҫланипе унта вӗҫленет. Вӗсен пӗлтерӗшӗ ҫухалать, ун вырӑнне шӑпах йӑх паттӑрӗсем, ыттисем тухаҫҫӗ. Улӑп халапӗсенче те ведь таппатан унта ятлӑ паттӑрсем кӗрсе каяҫҫӗ вӗҫнелле. Ҫапла, ҫапла. Вӑрҫӑсене аха ведь-ха. Ҫапла. Вот Темен, Чемен ҫинчен калакан халапӗ вӑл шӑпталӑп ҫав Улӑпӑн ятлӑ паттӑр ӗнтӗ, Улӑп сюжечӗсен калӑпӑр. Вот кун ҫинчен калакан халапӗ те вӑл ҫавна кӑтартса парать. А вот истори халапӗсенче, паллах, каллех хӑйне евӗрлӗ пирӗн халӑхӑн кун-ҫулӗ вӑл ӳкерӗннӗ. Вӗсем ҫине ытларах тайӑнма пултаратпӑр тесе калама пулать, паллах, пирӗн. Аса хӑнара филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Галина Геннадьевна Ильина. Галина Геннадьевна, сирӗн пата ҫам пек ыйту пулать тата. Турхансем пирки калаҫнӑ чухне тӳрех ҫав тӑрӑнсем пирки те аса илес килет. Хӑйне евӗрлӗ титул теҫҫӗ те ӑна, хӑйне евӗрлӗ авалхи тӗрӗксенех пулнӑ ҫын пек сумлӑ ят тесе палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсан пирӗн чӑвашсем хушшинче вӑл ял ячӗсенче палӑрать пулмалла ытларах. Анчах та вӗсем пирки каланӑ халапсем пур-и тӑрӑнсем пирки? Тӗрлӗ халапсенче, паллах, Турхан, унтан ҫак тӑрӑнӗ тата ытти те сӑмахӑн каласа, уйрӑммӑн тӗллесе каласа кайнисем пур, вӗсене ҫавӑн пек уҫӑмлӑ сӑнарласа калани ҫук. Анчах та Золотницкий хӑйне евӗрлӗ тӗпчев тунӑ хӑй вӑхӑтӗнче турхансем ҫинчен ӗнтӗ вӑл титуллӑ ҫынсем пулнине кӑтартас тӗллевпе пулӗ. 32 топоним тупнӑ вӑл. Вӗсенчен тет 17-шӗнче чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ тесе ӑнлантарать вӑл. Хӑй ҫырса хунинче ҫам пек япала куртӑм. Кунта та ҫав ӗнтӗ титулрах ӗнтӗ эп калап, турхансем пекех пулмалла. Вот турханӗсемпе тата та унта мӗнерех вӗсене хисеплесе кайран вӗт-ха киремет вырӑнӗсене унта Турханти, Турхантай, вот ҫам пек таранах халӑх хӑйӗн асӗнче вот вӗсене мифла сӑнар шайне те кӗртсе ярать. Топонимра та палӑртать тата ытти те. Ку япаласем, паллах, хамӑрӑн историллӗ кун-ҫула тӗпчесе пӗлме пулӑшакан ҫӑлкуҫсемех тесе пӑсмалла пулӗ. Сӑмах май, ҫак халь титулсем пирки калаҫса кайнӑ май тӗрӗк халӑхӗсен пирӗн ҫав патшасен ячӗсем, эпир халь патша тетпӗр-ха ӗнтӗ, анчах та ытти тӗрӗк халӑхӗсен чылай чухне хан тени тӗл пулать, хун пулмалла пек ӗнтӗ вӑл чӑваш чӗлхинче. Пирӗн паянхи куна илес пулсассӑн ҫав хунсем пирки калакан мӗнле те пулсассӑн халапсем-и унта е мифологинче йӗрсем пур-и? Вот шӑпах та хун, хан сӑмахсемпе усӑ курни турхан пек мар, вот ҫав шӑпах та патшана хун ячӗпе палӑртни тата мӗнле те пулсассӑн тен. Вӑл тата та маларахри тапхӑрта эпир пӑхман тапхӑрта пур вӑл леш гонсем, хонсем ҫинчен калакан япала. Пирӗн тапхӑрта эпӗ асӑрхаман ун пек япала. А вот ҫак тӗслӗхрен пур вӗт-ха пирӗн Пихампар сценарийӗ. Унӑн авалхи ячӗсенчен пӗри пир хунӗ пулма пултарать тесе калаҫҫӗ. Тӗл пулакан япалах. Эппин, Но вӑл кӗлӗсенче таҫта мӗнре вӑл пирӗн вӗт-ха вӗсем нумайӑшӗ ячӗпе кӑна таҫта ҫавӑн пек кӗлӗ текстсенче таҫта упранса юлнӑ вӗсем. Вот пӗр пӗтӗмле эпир вӗсене халь пухса калӑпӑр текстсем ҫук. Чи кирли вӑл материал пулмасассӑн мӗн ҫине те пулин пирӗн тайӑнмалла. А вот эпир калакан тепӗр сюжет, анлӑ сарӑлнӑ сюжет, сӑпах эс калаканни, пӗр-пӗр вӗҫен кайӑка таврӑнасси вӑл ку халапсен никӗсӗнче пурпӗрех выртать тотемла шухӑшлав, тотемла шухӑшлав, таҫтан хамӑр йӑх пуҫӗнче пӗр-пӗр чӗрчуна курасси тата ытти те. Вот ҫак историллӗ халапсенче. Историллӗ халапсенче вӑл сыхланса юлнӑ. Вот калӑпӑр, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн виҫӗ хӗрӗ патшалӑха илнӗ чухне вӗсем вӗт мечет тӑрне хӑпарса каяҫҫӗ тет. Мечет тӑрринчен вара ҫак ҫунакан хамӑр тавралӑхри тӑван ҫӗршыва ӗнтӗ юлашкинчен пӑхнӑ пек пӑхаҫҫӗ вӗсем вара ылханса вӗҫсе каяҫҫӗ. Ку вырӑнта мӗн пулӗ? Пушхирсем пулӗҫ. Вот дикое поле. Вот ҫавна каласа хӑвараҫҫӗ. Тепӗр япала кунта асӑрхамалла каллех фольклорти пек каланӑ ҫак шухӑша. Ҫын ҫавӑн пек йывӑр лару-тӑрура каланӑ сӑмах пурнӑҫа килет. Мӗн куртӑмӑр эпир чӑннипех те республикӑн кӑнтӑр территорийӗнче вот ҫав вӑрмансем пулса карӗҫ. Истори халапӗсенче, паллах, кун пек пулмалла мар пек, анчах та пирӗн вӗсем таса историллӗ текстсем мар, вӗсем хальлӗхе ку тапхӑрта та тахҫан авал мифла сюжетлӑ текстсемпе ҫура-ҫура тӑраҫҫӗ пурпӗрех. Тасалса ҫитмен вӗсем, тӑрӑлса ҫитмен. Вот калӑпӑр, ҫавӑн чухне ҫав пулчӗ тесе каламас. Чӑваш патши те унта вӗҫен кайӑка таврӑнать тата ытти те. Халӑхшӑн пӑрахса хӑварса. Ҫаннине пӑрахса хӑварса вара вот вӑл сюжет тата та интереслӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсем пулса кайнине. Ку Пушкӑртстанра ҫырса илнӗ. Пушкӑртра Стерлитамак тӑрӑхӗнче ҫырса илнӗ ку текста. Вот интереслӗ сюжет тата ытти те апла пулсассӑн ҫав тапхӑрта хамӑр ӑҫта ӑҫти тӑрӑхри пулнине палӑртакан текстсем пур. Апла пулсассӑн тӗрлӗ тӑрӑхра чӑвашсем пурӑннине вӑл тапхӑрта та лайӑх пӗлсе тӑнӑ тесе каламалла пулӗ. Сӑмах май, вот ҫак акӑша таврӑнни пирки тата ытти те вӑл пирӗн хамӑрӑн патшасен йӑхӗсемпе ҫыхӑнса тӑрать вӗт-ха. Мӗнле вӑл Хусан патшалӑхӗ ҫав Хусан хунлӑхӗ арканнӑ чухнехи тапхӑра кӗрсе ларса тутар патшин сӑнарне ҫаврӑнса ларать. Тутар патшисемпе чӑваш хӑйне тӑванлатнӑ курӑнать-и кунта ҫавна асӑрхамалла-и е вӑл тӗпрен илсен акӑш патшасен тотемӗ-и? Мӗнле авланмалла ӑна? Патшасен кӑна мар пулӗ тотемӗ. Акӑшӗ кӑна мар унта чӗрчунӗсем те. Ҫапла вӗт-ха? Кайран, кайран вӗсем вот шӑпах вӑкӑр хыҫҫӑн кайса уҫнӑ хуласем те пур пирӗн Чӗмпӗр хули. Ҫапла-и? Республикӑри республика хулашӗнче те эпир ялсен историйӗнче каллех ҫак вӑкӑр ҫиеле тухать. Вӑкӑр пӑлан. Вӑкӑр пӑлан ӗнтӗ вӗсем. Ну, сайра хутран та качака хыҫҫӑн хыҫҫӑн кайса пулнӑ ялсем теҫҫӗ тата ытти те. Но чи пирӗншӗн курӑмли вӑл ҫак вӗҫен кайӑка таврӑнни тата ытти те. Кунта мӗн пулӗ, ҫук пулӗ ҫак Пӑлхар тапхӑрӗнче тупӑннӑ ҫак сюжета ҫавӑнта кӗртсе кӑна лартнӑ пулмалла. Ҫавӑнпа ӑна Василий Дмитриевич та ҫавӑн пек каласа хӑварать. Ку сюжет пӑлхар тапхӑрӗнчех пур тесе калать. Вот. Вӑл ӗҫлекен сюжет пулмалла. Ҫакӑн пек унта вӑл чӑннипех те тата вырӑнлӑ сюжет вӑл. Вырӑнлӑ сюжет. Унта ӑна кӗртсе лартсассӑн синкерлӗ хатарлӑ самантра ҫавӑн пек пулса карӗ. Тепӗр ишши сюжетсенче ҫак хӗрсем вӗҫсе каяҫҫӗ кӑна мар, вӗсем ҫак хула ҫине пӑхса мӗн калаҫҫӗ. Ахӑр саман килӗ теҫҫӗ, ахӑр саман килсессӗн ҫак ҫӗршыва эпир каялла таврӑнӑпӑр теҫҫӗ тата ытти те. Питӗ интереслӗ текст. Вот ахӑр саман ихҫан пулать-ха вӑл тӗнче пӗтнӗ чухне ҫапла-и? Вот. Апла пулсассӑн каллех курӑмлӑ ҫак сюжет мӗне кӑтартать? Тӑван ҫӗршыв тени пӗлтерӗшӗ. Вот ку пирӗн ҫӗршыв. Эпир ку ҫӗршывра пурӑннӑ, эпир утнӑ урамсем кӑсем тата ытти те. Вот пирӗн кайма тивет ҫакӑнтан. Пысӑк шанчӑкпа тепӗр темиҫерен ҫапах та эпир кунта таврӑнатпӑр тесе калани те вӑйлӑ, хӑватлӑ текстсенчен пӗри тесе эп шутлатӑп ҫапах та. Интереслӗ, вӗсем вӗт кайӑка таврӑнсассӑн сӗтлӗ кӳлӗ хӗррине вӗҫсе каяҫҫӗ ҫапла вӗт. Ҫапла. Пирӗн леш тӗнчене куҫса кайнипе танах пулать вӗт ӗнтӗ вӑл. Ахӑр саманра пирӗн пин леш тӗнчери чунсем пӗрле килсен эпир те килетпӗр тесе каласа хӑварнӑ пек Ну, ахӑр самана ҫинчен калакан текстсенче унта вӗт-ха мӗне ӗненет халӑх? Ҫӗр ҫийӗ хӗрлӗ тӑмтаран ҫунса тухать те вара вилнисем чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ. То есть хамӑр тӑвансемпе пӗрле пулатпӑр пулин те ҫавӑн пек шанса тӑрать пулмалла. Питӗ кӑсӑклӑ. Эппин, ҫак историллӗ халапсене пӑхас пулсассӑн, вӗсене эпир ниепле те хронологипелен вот ку Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ, ку Ылтӑн Урта, кунта Ылтӑн Пӑлхар тата авалтараххи, ку Хусан хунлӑхӗ тесе пайласах тӑраймастпӑр пулӗ-ха ведь вӗсем пурте темӗнле пӗр пӗтӗмле пӗр тытӑмлӑрах текстсем пулса пыраҫ, пӗр пулӑмсем пирки каласа панӑ пекех. Е Вот эс филологи уйрӑмӗнче вӗрентнӗ литература хайлавӗсене тишкернӗ чухне сире каланӑ преподавательсем пусахласах контекст пухас пулать. Вот енчен те калӑпӑр, Хусан ханлӑхӗ тапхӑрӗнчи ӗҫ-пуҫ пулса иртет пулсассӑн, эс ӑна тӳрех палласа илмелле ҫав япаласем, вот хушма япаласем тӑрӑххӑн палласа илмелле. Ҫапла вӗт-ха? Вот. Ҫав, мӗнле калас пулать, пусӑм тумалла сюжечӗ ҫине те пусӑм тумалла. Вот ҫав мӗнле хуласем ҫинчен калар-ха, мӗнле событисем ҫинчен калать ку, ҫавӑн тӑрӑххӑн пайласа илмелле. Паллах, уҫӑмлатма вот тин пырса кӗрекен текстпа кӑна паллашакан ҫынна вӑл ҫав тери йывӑр. Тата пулӑшма ҫак япаласене уҫӑмлатма ӗнтӗ эп сӗннӗ пулӑттӑм. 1987 ҫулта тухнӑ пӗрремӗш пухӑ. Вӑл истори халапӗсен пуххи. Унта тексчӗсем нумай мар, анчах та вӗсене хронологи тӑрӑхӑн Иван Ильич питӗ лайӑх пайласа панӑ. Ҫавӑнпа унпа усӑ курма пулать, унти текстсемпе паллашма пулать. Вӗсем вулавӑшра ӗнтӗ пур. 1909 ҫулта истори халапӗсен вот сулмаклӑ кӗнеки гуманитари институчӗ ҫав фольклор пуххисен ярӑмӗнче истори халапӗсем кӑна. Ҫак ярӑмпа тухакан кӗнекери халапсемпе те паллашма пултаратӑр. Питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ текстсем кунта тем те тупма пулать. Анчах та вот пайланӑ чухне, паллах, истори пӗлӗвӗ паллах кирлӗ. Унсӑрӑн кунта кайӑкӗсем вӗҫсе ҫӳрени, унта таврӑнни, кунта таврӑнни тата ытти те вӗсем, паллах, паллӑ мар. Галина Геннадьевна, пултараҫҫӗ. Кӑларӑма вӗҫличчен нумай вӑхӑт юлмарӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ман тепӗр пӗр ыйту пулать. Ҫак халапсене пӑхас пулсассӑн, пирӗн халӗ археологи кӑларӑмӗсем, чӗлхе кӑларӑмӗсем пулчӗҫ ӗнтӗ, вӗсемпе эпир чӑвашсем кунта, ҫак паянхи Чӑваш Республикин ҫӗрӗсем ҫине тӗпрен илес пулсассӑн, нумай пулмасть кӑна килсе ларнине асӑрхарӑмӑр. Мӗншӗн тесен археологи 15-мӗш ӗмӗртен кӑна те чӑвашсем палӑраҫҫӗ, малараххисене шыраса тупман. А пирӗн ҫак истори халапӗсене пӑхас пулсан чӑвашсем Атӑлӑн сылтӑм ҫыранӗ ҫине мӗнле каҫнӑ пирки каланисем тӗл пулаҫҫӗ-и? Атӑлӑн сылтӑм ҫыранӗ ҫыранӗ ҫине куҫни шӑпах ҫав ачаран ӗнтӗ ҫанӑ ҫанна чиксе хуни. Хуни. Вот ҫав, ҫав ачаран вара сылтӑм енчи халӑх хунанӑ тесе калани. Кунта тепӗр япала, тепӗр сюжетсем те пур. Йывӑр лару-тӑрура халӑх куҫма пуҫлать. Ун пек те калани вӑрмансене тарать тенӗ тата ытти те Атӑлӑн ку енне куҫнӑ ҫинчен калакан сюжетлӑ япаласем те пур. Ку япаласене уҫӑмлатма Василий Дмитриевичӑн не илмелле Чувашские исторические предания. Унта вӑл расселение чувашей глава кӗртнӗ ятарласа. Вот пулӑшу хатӗрӗ вырӑнне ҫав кӗнекене суннӑ пулӑттӑм. Кашни районти ҫын хӑйӗн район историне, хӑйӗн районӗнчи ял историсене, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне мӗнле ялсем кӗнине пӗлес килет вӗт-ха вӗсем ҫапла. Кунта шӑпах ҫак япаласене пӗлме, ҫак кӗнекепе усӑ курма эп пурне те сӗннӗ пулӑттӑм. Ку мӗне ытахальтен каламарӑм ӗнтӗ эпӗ ҫак ҫакнашкал халап шӑпах та ача ку енне каҫса ун амӑш ҫанӑ ҫинче е унта ӗне ҫине утлантарса каҫарса янӑран вот ман тӑван тӑрӑхри Эльпуҫ ялӗ пулса кайнӑ тенине Ҫапла вӑл та пур. Унта вара ялне пуҫлаканни Эльдер ятлӑ ача пулнӑ тет иккен. Питӗ интереслӗ самант ҫавӑн пекле вуласа кӗрсе кайсассӑн. Вот кунашкал халапсем ытти тӑрӑхсенче те тӗл пулаҫҫӗ-ши тесе ыйтса пӗлесшӗнччӗ ӗнтӗ. Николай Иванович та ҫав сюжетах, сюжетлӑ текстах ҫырса илнӗччӗ пулӗ. Ҫӳлти Кинчериха мӗн ятлӑ ял унта ҫав тӑрӑх. Ага, вот, вот унта та ҫав сюжетах тӗл пулать тата ытти те. Паллах, шырасассӑн тупма пулать. Эппин, паянхи куна пӑхас пулсан эпир ҫак истори халапӗсене чӑнлӑх пек йышӑнмастпӑр пулсассӑн та пирӗн халӑх астӑвӗнче, халӑхӑн ҫав ӑс-хакӑл пурлӑхӗнче, еткерӗнче вӑл пурпӗр палӑрать. Ҫав Пӑлхар тапхӑрӗ те эппин, Хусан хунлӑхӗ те, Паллах, вот Пӑлхар тапхӑрӗ мӗнле ан палӑртӑр, калӑпӑр, вӗт-ха вӑрҫӑ хаҫӑрсӑр пуҫне те пӗр пулӑмсем пулса иртнӗ христиан тӗнне йышӑнтарасси ку тапхӑрта, паллах, вӑл халӑх асӗнче ытлашши юлман, ку йышши халапсем ҫук, а вот ислам тӗнне йышӑнни ҫинчен калаканнисем ҫак Атӑлҫи Пӑлхар. патшалӑхӗ Багдад халифачӗпе ҫыхӑну тытса пулӑшу ыйтни ҫинчен калакан текстсенче вот мӗне пула патши те, унӑн арӑмӗ те чирленӗ пулнӑ иккен. Ҫапла? Вот, вот ҫав сюжет тӑрӑххӑн пулса тухать шӑпах вӗсем Эпӗ сире, тет, сывататӑп, анчах та эсир сӑмах паратӑр ман тӗне йышӑнма. Ҫав пӗр текст пур, унтан интереслӗ сюжет пур Яппарпа Алмуш ҫинчен калакан халап. Ку халапра Алмуш нимле майпа та ҫак ҫӗнӗ тӗне йышӑнмастпӑр. Вот Мӑнкӳрӳ такмакӗнче мӗнле интереслӗ икӗ предложени ҫапла ҫӗнӗ йӑла кӑлармастпӑр, асатте-аннесен йӑлипе пурӑнатпӑр. Вот ҫакӑн ҫинче тӑрать Алмуш. Яппар илсе килнӗ кӗнеке, тӗн кӗнеки ҫӗнӗ саккунпа пурӑнтарасшӑн. Яппарӗ пӑхса тӑрать, ай-ай, ку Алмушӗ хӑй мӗнле паттӑр, ун ҫемйинчи ачисем мӗнле паттӑр. Анчах та иккӗшӗ те пӗр-пӗрне ӑнланмаҫҫӗ, тӗрлӗ чӗлхепе калаҫнине ҫав кӑтартнӑ халапра. Вара ҫак кӗнекене Алмуша тыттарать. Хӑй малтан вуласа парать. Кӗнеки тет питӗ юрланса вуланать ун аллинче тет. Алмушӗ тытать те, мӗн тӑвас ку япалапа ман? Ман алра ку юрламас. Вот, йышӑнмастӑп тенине пӗлтерчӗ ӗнтӗ ку япала тата ытти те. Вот ҫакӑн пек юмахлӑ, хитре, ҫыпӑҫуллӑ текстсем, паллах, вӗсем, анчах та ҫапах та вӗсем апла-и, капла-и халӑх кун-ҫулӑн чӑнлӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем тупсӑмне уҫса пама пулӑшаҫҫӗ нумай чухне. Тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ япаласем каласа кӑтартрӑр, Галина Геннадьевна. Яланхиллех ӗнтӗ пирӗн радио итлекенсем те шутсӑр савӑнса итлерӗҫ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен асилтерсех паратпӑр, пирӗн тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмра паян филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ, унсӑр пуҫне доцент Галина Геннадьевна Ильина пулчӗ. Эпир истори халапӗсем пирки тата тӑван халӑх пултарулӑхӗнче еплерех упранса тӑракан, мӗнле упранса тӑракан текстсем пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр ӗнтӗ. Паян пирӗн шел пулин те вӑхӑчӗ иртсе кайрӗ, калаҫса пӗтереймерӗмӗр, анчах Галина Геннадьевна сирӗнпе тата пӗррехинче Валем хуҫа пирки тӗплӗнрех калаҫса илес килет. Ӑна ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн пулин те тӗл пулса сӳтсе явӑпӑр. Юрать-и? Айтӑр. Эппин калаҫса татӑлтӑмӑр. Мӗнех, туссем, чипер, тепре тӗл пуличчен. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.